Пётр Павлович, а вот тани туннэ понна тӥ министрлэн воштӥсез луиськоды, ведь, мар понна тӥляд сюлэмды висе, тӥ Айкайын но туж кема кивалтӥды Айкай понна, гуртысь библиотекаос понна, яке удмурт сиён понна, мар понна тӥляд лулды висе? Та ужын ужаса, лул висьыны кулэ дыр весь ваньмыз понна, кудӥз герӟаськемын культураен, лулчеберетэн, кудӥз, ведь со культура нырысь ик возьматэ, данлык вӧлдэ котькуд калык сярысь. Соин ик ми вылын туж бадӟым, шуом, ответственность, та ужез, кызьы шуод, яркытгес, быгатысагес азинтыны, нуыны, шуом, азьпалан. Соин ик, тырайым потэ, Айкай сярысь малпаськисько ке, мыным со весяк но, кызьы шуом, аслам коллективе кылёз луоз. Вот мыным Айкай сярысь юэм потэ, малы тӥ Айкае лыктӥськоды ке, тӥ куно шуса лыктӥськоды-а, отчы эш шуса, яке вот чыжы-выжы доры кадь лыктӥськоды-а тӥ? Аслам коллективам луыса. Асьтэ кылдытэм, ужам кема. Озьы, коллективлэн адямиез луыса лыктӥсько мон отчы. Туннэ нуналлы вераны кулэ, вань трос шумпотымон люкетъёсыз но, сюлэм шугъяськонъёсыз но, шуом, тани культура удысын. Одӥгез шумпоттэ, туннэ нуналлы быгатӥськом возьыны котькуд пичи гуртъёсын но вань клубъёс, кудъёсыз луо, шуом, яркытэсь сыӵе культураез азинтон центръёс, кытчы калык яратэ люкаськыны, мылкыдзэ бурдъяны, шуом. Со туж кулэ уж, малы ке шуоно асьмеос али туж бадӟым саклык висъяськом гурт хозяйствоез азинтыны, гуртъёс интыязы мед кылёзы шуыса. Вераны кулэ ведь, котькуд егит адями гуртэ бертоз соку, куке гуртын луоз школа но, клуб но луоз, медпункт но луоз, нылпи сад но луоз. Со пумысен ми одно ик тыршиськом, кызьы шуод, культура юртъёсты но, библиотекаос но мед луозы шуыса. Вераме потэ, туннэ со милям пӧрме шуыса. Вот тани кыкетӥзэ асьмеос дасямы ини. Пӧрмиз-а таиз? Таиз но пӧрмиз, эшшо так векчигес луиз, малпасько. Палоз, палоз дыр шуыса, ну, тани мон, татын ай. Мон тырши дыр, мар ай карыны. Бабылляны, погыльтыны. А, давайте тазэ эскером. А мон вайо мукетсэ эшшо. Зипса кулэ, панькатса. Учке, кызьы мар пӧрмоз. Ну, пӧрме, пӧрме, зыраське, биняське. Мон пичи дырысен яратӥсько вал песяйлы юрттыны пыжиськыны но. Но пичи дыръям возьдаськисько вал льнянен, пызен вырыны, кин ке песяйлы юрттӥсько ке, кин ке пырись мар ке кылӥсько ни ке коркасьтӥ, чаляк гур сьӧры пегӟисько вал, монэ медаз адӟы шуыса, мон льнянен ужасько шуыса, мар ке карисько. Но туннэ мон валасько, та сиён-юон пӧран ужез воргоронъёс туж усто быгато лэсьтыны дунне вылын шуыса. Нош вот нунокъёсты умой чебер пӧрмиз. Пӧрмиз ведь, умой чебер нунокъёсты пӧрмиз. Кыскиськоды-а, да, тани соос милемыз туж чакласа отын пуко, учко кыкназы но, кыкто нунокъёсты. Соосты кыскемды вань-а татчы? Соос мыным юртто котьмар та ужез лэсьтыны, соос ик курыло ӵемысь но тае дасяны, шуом. Соин ик мылкыд ӝутскыса мон лыктӥсь куноосмылы но, аслам семьяелы но, чыжы-выжыосмылы но тае ӵемысь дасясько, лэсьтӥсько. Тани со Айкай сярысь ик верано, ведь паймымон со уж, куке сцена вылын Удмуртиын гинэ ӧвӧл, о ведь, быдэс дуннеын возьмато асьмелэсь Айкаймес. И куке соос вылын тӥляд асьтэ куэм, малпам дӥськутъёсты, со ведь паймымон но шумпотымон, малпасько, юн ведь со книгае, Россия книгае но тӥ пыртэмын ӧвӧл. Чапак со кибашлы луэменыды, паймымон луэменыды, кивалтыны быгатэменыды, кырӟаны-эктыны, вот, лулчеберетэз возьыны, утьыны быгатэменыды. Та пумысен мынам вераме потэ, калыкен сокем трос арес ӵоже, кызьы шуод, матын но матын луыса, калыклэсь пуштроссэ валаса, мон мур валанэ вуи, макем со муресь калык, удмурт калыклэн культураез, пуштроссэз, вылтусыз, дӥськутэз. Соин ик туж тунсыкъяськыса, туннэ нуналысь но та ужез мон азинтӥсько. Но вераме потэ, котькуд уж коллективын, тани творчествоез азинтон уж, со пӧрме соку, куке коллективын вань ог-огдэ валан. ог-огдэ гажан, кыӵе ке но бурдъяськон мылкыд кылдэ, аслэсьтыд уждэ азинтыны. Надо тани дӥськутъёс но лэсьтӥськод ке, куиськон ужъёсыз но, выль уж малпаськод ке, одно ик оскыса лэсьтӥськод ни та лэсьтэм уже, таизлы, а мукетызлы, артистлы, кудӥзлы мон малпасько тае лэсьтыны, одно ик мылкыдызъя кельшоз шуыса. Котьку но. Мынам одно ик возьматэме потэ ни али вераськем дыръя. Котьку но мон тыршисько малпам ужмес, малпам дӥськутэз, артист шоры учкыса, мон сое адӟисько ни, кыӵе буял солы тупалоз, кыӵе мугорызъя малпам дӥськут тупалоз шуыса. Соин ик туннэ нуналлы сокем трос куэм лэсьтэм ужъёсмы весь ваньмыз артистъёсмы вылын, со милям асьме киынымы лэсьтэм, аслам киыным, кузпалэлэн киыныз. Ну, Ирина Владимировна тӥледлы туж юрттӥське ведь, кузпалды. Со мынам самой матысь юрттӥсе луэ. Пётр Павлович, а тӥни та дэрем та тӥляд? Та мынам аслам куэм дэреме. Мон куыны куисько 600 сӥньыс пушкын, пужы бичаны, люканы 600 сӥньыс пӧлын. 600 сӥньыс пӧлын. А вот вуриськыны мон уг быгатӥськы. Мынам чиданлыке ӧвӧл вуриськон бордын ужаны. Эшшо книга возьматэме потэ на ай. Удмурт йӧскалык костюм сярысь тани та, татын асьмелэн «Айкайысь» артистъёс возьмато Пётр Павловичлэсь дасям, куэм, вурем дӥськутъёссэс. Озьы, Пётр Павлович? Озьы. Кутсконысен пумозяз весь вань книга сӥземын удмурт дӥськутлы, весь вань туспуктэмъёс лэсьтэмын «Айкай» театрысьтымы артистъёсмы вылын. Ну, паймымон чебер, мон малпасько, тани таиз тани дэрем, кытын ай, мыным но туж тупасал. Та азьпалаз, Киров улосысь, Киров улосысь, Слободской удмуртъёслэн. Соослэн туж тунсыко культуразы, вераськон сямъёссы, вылтуссы туж тунсыко. Соин ик мыным со туж кельшиз, ми сое тазьы быгатӥм чебер лэсьтыны сцена вылэ. Ойдолэ табере пыжоме. Сускемса кырзын потӥз. Одӥг интыын гинэ возиды ке, одӥг палдурыз гинэ сьӧдэктоз. Асьме удмурт лулчеберетмы 5 оценка пуктыны луоз-а? Мон 5 ӧй пуктысал, 5 ӧй пуктысал, но 4 пуктысал. Данъяськыса но шумпотыса вераны кулэ, асьмеос вӧлмытӥськом культурамес быдэс шаер вылэ но, шуом. Вот верамы ни асьмеос «Айкай» театрмы сярысь, мукет коллективъёс но тыршо асьсэсыз палэнэ потса яркыт возьматыны. Ну, тани кунгож сьӧрын котькытчы но потаса, маке валаськоды, со ӵошатыны быгатӥськоды со коллективъёсын, асьмелэн шумпоттэ ведь. Коллективъёс туж тунсыкоесь, туннэ нуналлы вераны кулэ, калыкмылэн, удмурт калыклэн культураез али мур пыӵамын на ай вашкала сям-йылолъёс. Берло дыре асьмеос бадӟым саклык висъяськом та ужез, кызьы шуом, азинтыны, туж бадӟым юрттэт лэсьто учёнойёс, ческытазыныз. Малы ке шуоно, соослэн дурбасьтэмзы культураез азинтыны, мынам шуэм потэ, со туж бадӟым кулэ уж. Адӟиськоды, вераськон куспын асьмелэн. Туж чиля ни, туж чебер, а мынам ваньмыз пӧрмоз. Эгырмы огинтыяз ӧвӧл шуыса. Пётр Павлович, нош тӥни та тани кырын гинэ, урамын гинэ пӧран мар ке, яке мадьяръёс корка пушказ пӧран? Мадьяръёслэн али со туннэ нуналлы со малпамын ни кыртуш калач. Всё, ваньмыз дась асьмелэн, кӧня ке табере таӵе тани эшшо тунсыко уж луоз асьмелэн. Вот, адӟиськоды ук, та сакыр песокен каремын, пӧсь ӟырдамын, а ведь соин ик со асьмелэн быгатэ киез сутыны. Ага. Ага. Вот. Тазьы кутом, асьтэос ик поттымон, и туж быгатыса вырӥськоды ни соин. Соку мед сиялоз. Пётр Павлович, тӥни та экзаменын, тӥ нырысетӥ экзаменын тӥ туж умой лэсьтӥды. Мынам ещё тӥледлы экзамен дасямын на ай. Кыӵе пыдын вамышъяны кутскиськоды? Бур. Бур. Бадӟым букваен дышетӥсь тӥ понна. Анае шуыны кулэ. Ӵуж кушман яке кешыр? Кешыр. Горд кушман яке чукиндэр? Милям Чукиндэр, шуо. Чукиндэр. Огреч яке кияр? Кияр. Удмурт алфавитын з бере кыӵе буква мынэ? Ӟ. Ӟ. Малы мон тае юай, малы ке шуоно, бигеръёслэн, мыным потэ, ӟ буква со яратоно буквазы. Туж трос сыӵе ӟ, ӟ, ӟ. Ӟ кылске. Ардэ гуртмы ик Ӟаны шуса нимаське. Ӟаны, Ӟаны, Ӟаныкае. Ӟаны, Ӟаны починка. Вот. Ойдолэ веръялом табере, та кӧня ке сияз. Мон малпасько на вал эшшо, мон эшшо малпасько на вал кофе дасяны на, шуом. Эшшо вераме потэ на, тани мынам возьматэм потэ, тани, ага, тани мон дасяй, таӵе тани чеберъянъёс вань ведь. Адӟиськоды ук асьме, тани та сияса вуттӥз ни, тани та, кызьы шуом, лякиське вал, вылаз луэ лякыны на эшшо. Али со асьмелэн куасьмиз ни сияз. Соин ик азьпалъёссэ, мукетъёссэ быгатӥськом тани та, тани чеберъянын эшшо карыны на. Туж ческыт, но маиз аспӧртэм? Дасян амалэз солэн аспӧртэм. Дасян амалэз таӵе куноосты кыӵе ке но мылкыд сётон каре та. Но соин ик ческытэн, туж ческыт вот. Но мон ӵошатӥм, вот корицалэн тоже туж аспӧртэм шӧмыз, сакырен туж ческыт. Сое луэ на эшшо пӧртэм суранъёсын но, малпасько, азьпалаз адӟоно на эшшо. Гажано учкисьёс, ми туннэ куноын вал Удмуртиысь лулчеберетъя но туризмъя министрлэн воштӥсез дорын, Пётр Павлович Данилов дорын. Туж бадӟым тау милемыз ӧтиды шуса таӵе аспӧртэм ну ке выжыкыл кадь интые. Учкисьёсмылы мар ке вазиськемды потэ-а? Мынам нырысь ик тау шуэм потэ таӵе бадӟым саклык висъямдылы, мыным туж кельшиз туннэ асьме вераськонмы. Но мон одно ик вераме потэ, калыкмылэн туж трос мед луоз шулдыръяськон мугъёсыз, ог-огез пумиськон мугъёсыз, ӟеч кылъёс веран, ноку но жаляны кулэ ӧвӧл аслэсьтыд пушкысьтыд ӟеч мылкыддэ адямилы вераны. Таӵе туж данлыко, дано адямилэн дышетон кылъёсыз вань. Мон туж шумпотӥсько, калыкез трос тодӥсько шуса. Солэн таӵе веран кылъёсыз вань: тон пе эн куректы, тонэ уг тодо шуса, тон куректы, тон калыкез уг тодӥськы шуса. Соин ик мынам шумпотыса вераме потэ: мон трос калыкен тодмо, эш-кусып возисько, соин ик со мынам бадӟым узырлыке дыр шуса. Туннэ та таӵе та пумиськон дасян-лэсьтон, сиён пӧран ужмы нош ик монэ бурдъяз, шуом, мылкыд сётӥз азьпалан эшшо но кыӵе ке но тунсыко ужъёс лэсьтыны. Пётр Павлович, туж бадӟым тау шуныт кылъёстылы, шуныт мылкыдылы, ческыт пӧрамдылы. Ӟеч луэ! Тау, туж бадӟым.